Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedavadan, yani gidip para vermeden nasıl fidget toys yapabiliriz size anlatacağım. Ben önceden bunu yapmıştım. Onun videosunu da öbür videoda göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Bu arada bu reklam videosu değil. Bunu boşaltın. Durun. Boşaltın, tamam mı? Sonra arkadaşlar bu hale gelecek bu, tamam mı? Cipsi yiyin ya da bir tane tabağa boşaltın. Ve arkadaşlar ne diyor adı? Bu hale gelsin. Bu kadardı. O iş bu kadardı. Arkadaşlar şöyle ya da başka torbalar lazım size, başka renkli. Siyah renkli mi ne? Ben bayağı bir yapacağım şimdi. Şöyle. Abart. Çünkü çok fazla gerekiyor. Ama dur. Yok, bu kadar olmaz, çok fazla. Arkadaşlar makas lazım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar kestim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle açalım. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar koluma bakın. Arkadaşlar bu aralar çok fazla video çekemedim. Malum yani. Şöyle açalım. Evet. Şimdi bunun yanına, bunun içine bunları koyalım. Şöyle böyle. Şöyle bir tane daha yapalım. Arkadaşlar yani bedavadan yapmak istiyorsanız yapın. Bunun videosu gelecek, söz. Arkadaşlar çok da uzun sürmüyor. 2 dakikanızı falan alır. Bu arada arkadaşlar Roblox videoları gelecek, haberiniz olsun. Roblox'u unutmadık. Bilgisayardan artık video çekmeye çalışacağım. Ama bilgisayardan nasıl çekeceğim bilmiyorum. Yani artık YouTube'a yazacağım. Şöyle. Ters kestiğimin farkındayım. Şöyle. Keselim arkadaşlar. Nasıl yapılacağını ben size göstereceğim. Zaten şu an gösteriyorum. Bu kadar oldu. Tekrar yapalım aynı işlemi. Arkadaşlar bu arada videolar gelecek. Siz isterseniz gelir yani. Ama şöyle bir şart var. Like ve abone. Yorumlara size YouTube'da abone yorum yaparsanız da daha açalım. Evet arkadaşlar, göstereyim. Böyle yaptım. Şimdi bunu böyle yapın. Böyle şöyle bir yapın. Şu lazım size. Bu arada arkadaşlar kedimin sesiydi o. Ay, nereden yapıyorduk ya? Arkadaşlar bu sıkıntıda gelmiş. Sıkıntı olmuş. Ben öbürünü getiriyorum. O yüzden videoyu kesmek zorundayım. Bye. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar sıkıntı bendeymiş. Şöyle gösterelim içini. Yapalım arkadaşlar. Yapmayın ya. Buradan yapan kişiye sesleniyorum. Yapma ya. Gecenin kaçıyor. Şöyle arkadaşlar yapalım. Şöyle miydi arkadaşlar? Arkadaşlar ben geri geliyorum ama bunlar bozuk çıktı ya. Arkadaşlar bir tane patlama oldu ama sonunda buldum. Dur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu bununla yaptım. Yok olmuyor arkadaşlar. Ben en iyisi yapacağım şeyi biliyorum. En nefret ettiğim yoldan yapacağım. Bant. Bozuk çıkmadı ya. Bunda sıkıntı yok. Aslında bunda sıkıntı yok biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi kalmamış. Hemen geliyorum. Lan. Ne oldu? Nerede orada o paket? Arkadaşlar yanlışlıkla annem dedi. Özür dilerim, annem dedi yanlışlıkla. Neyse. Şöyle yapalım. Doldurdum arkadaşlar. Oluyor mu? Şöyle yapalım arkadaşlar. Annem daha demin o cipsiler ne dedi. Ama videoyu anlamamış demek ki. Nereye koyacağız bunu? Nereye koyacağız ya? Yok ki ben gene düzeltip geleyim arkadaşlar. Sorunu Allah'a şükür çözebildim arkadaşlar. Durun. Şöyleydi sanırım. Olmuyor. Arkadaşlar boşa tabağımı döktüm. Bakın göstereyim. Normal. Hı. Evet. Yaptım. Olmuyor arkadaşlar ya. Niye olmuyor ya? Ben boşa mı döktüm cipsi? Tabağa lanet olsun. Bunu nasıl yaptım ben bunu o zaman? Nasıl? Arkadaşlar 50 kere kaydı durdurdum. Siz de gördünüz 50 kere. Kedimdi. Arkadaşlar 50 kere kaydı durdurdum. Siz de gördünüz ama bir türlü olmuyor. Olmuyor kardeşim, olmuyor. Durdurup geliyorum gene. Oldu arkadaşlar sanırım. Olmazsa artık bu videoyu yapmam lütfen. Peki.
video çekiyorum. Şansıma bak ya. Video çekiyorum. Ayıp kardeşim. Olmadı. Olmadı. Niye olmuyorsun? Şerefsiz. Şerefsiz. Olmuyorsun. Bunu da içine koyma. Artık kendim yapmayacağım. Bunu çok zorlandım. Arkadaşlar tekrar durdurup geliyorum. Bu sefer vallahi da billahi da geliyorum. Vallahi da bakın yerinizde durun küserim. Vallahi da billahi da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Allah'a şükür. Oo. Arkadaşlar bunun videosunu çektim. Yapmak isteyen yapar. Bu arada Patos'u reklamlamadım. Fotoğraf çektirdi arkadaşlar kendisi. Çok iyi arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz. Yani bunda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bunu da ziyan etmeyeceğim. Kendim yiyeceğim. Sonra paketini yapacağım. Öyle yapmak istiyorum. Ziyan etmek istemiyorum. Ben ziyanı sevmem.